Pemirsa, Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Pemukiman Banjarmasin berencana akan membangun dua rumah susun sederhana wan sewa di Banjarmasin di tahun 2025 mendatang. Salah satunya berada di kawasan Jalan Veteran Banjarmasin Timur. Pembangunan rusunawa di kawasan Jalan Veteran ini sebagai tindak lanjut akan direvitalisasinya lahan milik pemerintah kota. Di atasnya hingga wayahini masih berdiri pasar tradisional Batuah. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin berencana akan membangun dua rumah susun sederhana wan sewa di Banjarmasin di tahun 2025 mendatang. Salah satunya berada di kawasan Jalan Veteran, Banjarmasin Timur. Kepala Disperkim Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya wayah takuni Prima TV tengah hari Rabu, 23 Oktober 2024, memadahkan, rencana pembangunan rusunawa ini telah mendapat persetujuan dari Kementerian Perumahan wan Kawasan Permukiman, yaitu di kawasan Jalan Veteran Banjarmasin Timur wan kawasan Mantuil Banjarmasin Selatan. Di tahap pertama ini, ujar Chandra Iriandi Wijaya, pembangunannya difokuskan di kawasan Jalan Veteran, nang wayahini telah dilakukan uji kelayakan hingga program detail engineering design lahan nang akan dilakukan pembebasan. Tahapan di tahun ini, di 2024, saat ini dalam tahapan studi kelayakan tadi. Jadi, dalam tahapan ini kita melakukan studi kelayakan terhadap rencana lokasi rusun yang ada di dua tempat. Tempat pertama itu ada di kawasan Veteran. Jadi, rencana rusun ini nantinya peruntukannya untuk relokasi, atau relokasi terdampak program pemerintah. Sebagai contoh, misalnya jika ada normalisasi Sungai Veteran atau nanti ada relokasi pasar, itu bisa penempatannya di rusun tersebut. Jadi, itu untuk peruntukannya itu untuk relokasi warga terdampak pemerintah itu lokasinya di Veteran. Itu saat ini sedang studi kelayakan. Jadi, prosesnya mudah-mudahan dalam bulan ini berjalan dan dapat dilihat hasilnya pada November, Desember nantilah. Chandra Iriandi Wijaya menyatakan, pembangunan rusunawa di kawasan Jalan Veteran ini sebagai tindak lanjut akan direvitalisasinya lahan milik pemerintah kota, nang di atasnya hingga wayahini masih berdiri pasar tradisional Batuah.